mayambu Thoibi Keishamna taramna okjabaga loinana khurumjari ngasisu mahausagu mayamgi damakta yamna nungairaba phunga wari ama puduna laksari wari asibu thabirakpana Yaiphabi Khuman wari asi ayibigi oiba kalpanana sagatchaduna mayamgi maphamda khudol tamjaba warini soiki lankiba yaurabasu tabiriba pumnamakna warini khanduna ngakpiyo hauzik mayam punna wari asi taminarasi anganba ayukni mazaibe ma leisi henbi yahaungan haugatuna masa sengdoklabatung asengma phijol setuna konungi nakalda lariba sauraba fajaraba laikol aduda thariba phamphamduda tapna phamthai magi nakalda manainubi kharasu laptakna leptu leirami leisi henbi wakhaldu inauta nawi asangba upal wapal hairang leirang kaya du ubudasu mahelido asung wakhal masa masa khanduna phana koina maphamdugi asikpudu yengduna sangsar amada leirubani ngaihaki matung ningthau manai ama sanglaktuna paudam lari mazai bema iningthau na mazai bema bu lau haiduna yathang pibirai wahaidu tabada leisi henbina mangangtu tapna nomi masu haugatuna ningthaugi manakta changlei mapa ningthau khairakpagi manakta masem langlen laiza anisu leirami masil manau ahunggi manungda leisi henbini iton tonbini mapa amadi masem singna mabu yamna luna taujabani mapa ningthau khairakpana masa singbu yengduna hairei ipagi imo nakoi loina surabanina haujik ipana haigadori wase munna tauko hayengi numita ipa thangnaba lebak ase chatkani hapta amamuk leirekpa yai maru eibu wari kharasu tanagadaba lei thangnaba lebakki ningthau aigi yamna luna tinaba marupni amukta koithokpiro haiduna hairakpasi kuirabani ipagi thabaksinane sangdana leiribanine adubu hayengdi satke khali natrabadi waraukiba tare khairakpana mu makha tare masanupi langlen onsinduna aduna ipagi langlen nangna halnido nasina naw mayamdagi wakhalok sing leibasu isan henbanido nangna thabak pumnamak amadi nanaw singmu yengsilamuko senapati thaubudasu sinaramlabani aduna lebak ase ningthini yengsinduna senadu leiramuko senapati thau palakpaduda laizana langlena misi khasile lesi hen bisu momonoksile langlena phagani paning thau nasana pumnamak pangthoksagi khairakpana amok nakhoigi jagoi dubu kanana makok singgadoribagine nasim si halna singgadoribro laizana hoi paning thau isim halna makok singgadoini phare phare leijabi thaduna keyo isa singsidi noktu na hairakpani mapana amung leisi hen bibu yenglaga hairei ipagi thoibiye sarai ahenba setuna nasim singa loinana jagoi khutek tamuko isa singi jagoi do nangnanaba ipa lakadoribanine hoi paning thau Bhanumatina ngangang duna sanglei hai aigi susingdubu kadomda leikrabagene khonjel duda yengthoklubada Bhanumati oirami khairakpa mamagi manak changsinduna akhong soktuna khurumjei aduga hairei imasi hangchit hanbirakani haibibadaine nasadi pungangakle masu singsu sensilei harauna aduga maboki makhong sokna khurumi Bhanumatina noklaga ho isu singse uning mana ngauduna laklibani ni hekta jagoi ka susani haibadaine pausi tabada yumna khangan nekta haninglakna laklabani ni hekta khairakpa noklaga adudi masi lamsang lakpagi waramlagani kaihak pathanaba tawbiro aduga nasaga sanagadaba wari khare leiri horen ingna sikna tamjarage leisi henbi Bhanumati bu kollaga hairei aigasi aikhoigi kemta leiraktra kadaino yengeba aigi kaino yam leirakani haidaine se kaino leirakani haikibado kadaino aigasi Bhanumati noklaga haima haima aigi sutomi sidi masaka se yam fajaramidana leisabi pura pharedana sidia leisi henbi noklaga adubudi aikhoi aigasi su kuiraga sum nahaman thore leisabi masa mali sidi mayam pulap nokminai khairakpana noklaga masini haidorokpasima hei nakhoibu aigasi do amukta pothana bu tawkoi sasa asi haramduna thokre laizana
Aigasi aigisu aigasina kai kaino leibina hairambani ko Banumati noklaga Isugi bu kawa yabrane Nakoy ahungi aigasina Phazaba phirol likuzi mayam purei Hayeng nakoy na jagoi sabada Sena inanaba yam yaurine Asi hairaga manay amada mana purakpa masusingi lerakpasingdu puthogtuna yenghalli Langlena Aigasi sidi yam yamalle Aikoygi mayam amasu ngata leiribasidi Ihe aduna adunidana sidi aigasina pibanine jagoi numito aina nakoygi tholibasingse asi oina sekadabaniko phazabada loidori potnida Mathangi numitni khoirakpasu mamada hairamduna masasingmu sinaramduna khongsankhre Yauraduna magi marup ningthau yesku lakpana mahakpu taram okpirami Numit ninigi matung yesku lakpa amadi khoirakpa anidu wari sanari yesku lakpana Itaw aigidi itaw na pisak piklingidagi loinaduna laklaw marup nito Aduna itaw da aigi karinom tholakpada hekta tananingi nitaw Hoi nitaw tanadaba yaribredubo Adubu kari wabu leirabagine Yesku lakpana Kari suluba wabudi natide itaw Sum matha sabagi wanine Itaw gidi isa ningon ahum nido Adubu aigidi isa nupa asi khaktani Adubu haujik phauba Nupi thiba haibase magi wakhalda sangdene Sidanise matha saribase Adubu itaw aina haijaningmadi itawgi isa nupi ahal madumadi luhongdauredo Adubu lehoriba isa nupi anidugi manungda amatang imau oina sinabiu haidana itawda nizage haidana khanjarakpase kuiraklabanido phongdokpa ngamdabagi wani Itaw aigidi laibak phabanine matik manga larabi tawna isabu imau oisage takpibadi Adubu itaw isa tombisidi mayamna kezaduna ingaw ngawna leizaribini aduga ainasu isa ahal yaima atombi moigi luhung kaihungba haibadi ningolnido aduna mathang manau kaibasu pamjadedo aduna isa nupi yaima laizabu itawna imau oina loksinbiyo itawda sinazare wafam asida yesku lakpa haraubana loikre khoirakbagi masanupi ahummak mahida masingda matik mathawna leiba amadi masak matauda lamba leitabani harauna haire yesku lakpana adudi taw isa nupadusu sadan masakibani mahak halaklaga wafamse ai hawdoklagi aduga masa unahansido haibadi sakhang maikhang na janaba hoi taw aduna pharani somda leisi henbi uzaning masakta madubu uraktaba kuirakledo Kaidawrabano khali wakhalda nungtigi konungda hairang lairang pudun lakpa tamphasu numit humni sure konungda laktaba asumna nongmani nigi matungdani leisi henbi leikolda horiba lehaw pambidudagi lehaw khara hekli ama heklaga ningdu yaribi nuzagi zumzum taribi samlangduda samna ama laukhatuna ningthi yansile lehaw adu mamai leithokduna lakliba nupadubu yengi harawbasu phawjai adubu nupadudi uba natte adumak konungtamna sangkhre Changmage yaba lauruba tungda changlaktuna langlenga thengnaduna hairari makok nonduna Mazai bema aihak wafam amatang haijageba langlena hayo kari haige haibano Mazai bema aihak konung sida nungtigi hai leipuduna ining thauda katpa nupidugi masani mahak ai imani adubu imado kanana duna leire pausi Imana ining thogi mapamda tambiru na haibirakpani karimta hairamduna laktabado adugi saramlagadra khanjaduna langlena o aikhoisu kari tarobno khalambani adu phare nangna pausi khangalakpa inedo yam phabani nungaiteda thuna pharakpa oisano naba pharaga adum lakpiyo hayo si haraga langlena sel khara puthoraktuna nupaduda pirei nupadusu lauroi haibisu ngamseda tanna dum lauraga thulei sumtholakpana uri khoida jabi mahakna mangunde yengduna makhwanga metlaga pairapna yenglaga leramlibudu madu ubda nokningi matawdu nungsibasu phawri tapna adong magi lakpham thokpudu lai laisi henbina wari khra sasi
somda lao. Asi haiduna leikol Adomna sangkre nupadusu tapna inare. Laisi henbina. Yam phawrine. Nupa na khoina ngambase ngamida ko. Karim tek hairakta ngamine. Kari hayo haibano. Amuk tapna haire. Lehauduna nangi samlang du tangzabado. Yam pazai. Momontong na hairakpani. Tasingbudi poire. Yamna kana lairaba masamak natrabasu laisi henbiga yengnabada yamna khenai maram asina mahakpu nungsirabasu uthokpa ngamjade pumnamak asi laisi henbisu loina khangi nupasina kari khali haiba laisi henbisu harausai atopa hairuduna kana roi khanduna imado kayam ngamjino maibaga tanadraba tanai ifat fatabasida mamangi khulasida maibai ba malai hai madu unaruge khanbani hoi pharesi adudi yam tuna unanaba tawroko aduga ima hek phabaga ibani wama kanagadaba leiko asi hairaga laisi henbi magi khudangna siriba sanagi khuji edu laukthoktuna pirei poiredi swai lawi adumnaga tawrakpaduda mazai bema adumna tawbigano ai lawba ngamjaroi aina madu lawbagi itikna sadi mazai bema langlinasu bibirei yarese sina ina bibani lawdaba yareko likisisu piningmani adubu sidi lakthokono hai imasina bibiramani hai khujise hek lawdabada kaidoge yengo nangi mateng oinaba aina mateng pangjabani mitopta pirubadi natedana poiraisu yamandadu lawkhre aduga mayumda hankre numit khara haujengkhre yaskul lakpagi masanpa mairabana khoirakpabu thinbadu yaurai khoirakpagi konung yauraduna sanglei khoirakpana ibungo ipagi konung sida kayak patha koko asi hairaga mairabu pusinbirei mairaba ngasai mapa ya school lakpana hairaki wafam du ningsingi madudi maga lohongani hariba mazaibe malaisebu unarau takpirakpani mapa dudi thadokpa yadaba thabak ama leibana mahakna thinba yaurakpani manung sanglaktuna makhoisu phampham Adomna phamlaga wari watai ngahak tawi asa thak kaya puthokuna thame manai masen kayana yam phajana sinba langba tawi ningthau konung amane haibada sabsai khoirakpana masanupi sing amadi banumati bu saruk yahali puna phaminari masa sing busu maming takli mairaba da sakhang nahali mairaba ningthau masa amane haibagi wada sunatana laijadi ngasai na ngawkhrabani magi phiba murti rasi leiba nupada nupa manba mataw aduda mairabasu laijagi mingdu tabada laijabu muna yengsai makhoi masin manaw ahummak masak loina phajai laisi henbinadi sumsum yenglaga masak nusiba haibadu oiri mayamdagi hena mairabasu mi yengdu laisi henbiromdagi thaige tawi adubu laijada oina mi yeng thamkhre laijadi karimta khangjaba nate adumak isamsam lakpu oina lawi khoirakpana mairabaga laijagi wafamdu haudurai banumati di harauzai aduga taisu adubu laijadi mapada ngakna yengli mairabada muksi yengli mairabada nokmino yenglambada ubada ikaiba khradi phawbugum tawri asumna mapana haibagi matung ina makoi anisu sakhang mai khangnari leikol adu tholaktuna mairabaga laijaga wari sanai mairabana mazaibi mabu luhungmase yage khalabra ningthau masane haibagi wadi nati adubu aiti ibagi athangbu injabani karimata hitokluba tawdana aina karamna hitokpa ngamlugani ningthau masa gaina amuk kawrakani ko yambung kawo ado nang naininglise yare sira yare yambo mairabadi laijabu nungsiba phawkhre asumna numiti asum haujingkhre numit adu mera wafukpa numitni Purnimagi ningthiba thajana atiyagi akoibada muon minok tamli tharona singba ahingda satpi singe leirang kayasu harau mathoi kazari phajarabari tugi matam oibana haipa leipal phawbana harau momon minok kaya tamjabani adubu taibang miyoibadi kariamuk hairugani laisi henbina sanare nasomse masimda thelausi sanare su tapna lauduna mapop kaida thepirei manai nupi ama oina ningthina semba sabiba tawbiri tapna haire inokmi nokmi manjai bema onthokna phajakredako yengmagi pen manai tawrise yare nangsu sasat loisiluro nangamane ngalingaida adum lehuratabani ko loiroidabani
Sanaraisu loisinba sakre loiraduna amuk laklaga mazaibe magi awat aba yengsinbiduna amuk thokminarakli. Sanarai mazaibe ma leisi henbigi asanbi manaini yamna nakna nusina loinai leisi henbi thoina minungsi saubi anem awang khaida minupi amani. Mana Sanaraibo manauda manaugumna loinabi. Mandap adu mina pumthanek thalli matam asi phawada ras khurumba lakba mi singdi leptri. Sri Govinda Mandir tamnare makoisu ras khurumba lakli. Sanaraina mazaibe ma tamboi ba mahakbu uningmana mazaibe magi thamoido leitadre haiba maithongda tarakle ko. Phagi tawduna hairakpani nokmi masegumda loina zabani leisi henbina. Nangna khangmasidi khangida ko. Noktuna hairakpani masu adubu mathamoida phawriba duga sanana hek haijilaklabadudadi masu khaji ikaiba phawi. Tapna wari sanadu lakpana yaurakle. Leiramliba miyamdu mazaibe ma lengthorakle tabada nakana sathoknai nodukna lepi makok nonduna. Pumnamak loiraduna halakpagi lambida nupa masu ngaiduna leiramle. Leisi henbisu ngasaidagi khoida zariba mabu lakpra haiduna mamitu koilei leiduna yingduna lakpani. Uzaba phanglabada haraubagi ngamkhoi leitre lambi nakal oirapna kana uroidaba lambigi mataida anidu leptuna wari sanai. Karigino masaikai udena aina yenglaga nangmu ngairambani. Wahaiduna ningol oibi madi harauzai saugai taurambani phathabu oina thokre. Mazaibema iran yaida karama matamda khongdai ihul tambirake ninglibage. Matam khasik ngaiku warabasu wana ai ibaning thauda wahawdokike yanaba hainagi. Asumna wari watai khara tauraga makhoi anisu hanakre. Asumna matam kharagi matungda langlensu senapati thobaga luhongkre madugi matungda mairabaga laizaga muk luhongle. Nunga yaifana harau panakre aduba somda leisi henbi babada karamna hawdoksige khalli. Khanma yaba khallaba matung pumnamak thengnarage khanduna mapagi nakta lakli. Kina tapna sanglai. Mapasu masabu uraduna. Ipagi Thoibi isabu kari hainingbagene. Ipa ningthau nacha wapam amatang haizageba. Hayune isabu kari hainingbage. Ipa ningthau nacha kanagumba mabu thamoi sena nusirure. Wapamdu tabda khoirakpa masada muna yenglai. Leisi henbi mapana kari hairakani khanbada humang kang bhaurakle. Makha tarai tapna. Ipa ningthau amungtang pokpa miyoi mapokni. Thawaina taba kanagi makati hingba nasana pamsai. Wahaida loidringai khoirakpana tapna. Nupadubu kanano ne Thoibi hayuni pada. Konungsida nungtigi hailei pudu lakpa ima tamphagi naitum pokpa dubuni. Tampha haribasi muna khangi khoirakpana. Imungdusu yamna kana laiba magdi natte mi phabada thaksi kasi wangang sangangda bebarda maming haipe chatpe imungni adubu khoirakpa karimda khumlakti sangbusu tawde maithongdu iting tingi ngehakti tuminile kari sohaida aduga tapna haire isage pambada ipana thingloi aphaba numit ama yenglaga luhongnaba ipana singe wahidu leisi lembidi haraubana loikre mapana nganglakadra khalubani Thokre harauna paudu Sanarai te tamzai. Sanarai su harauzai paudu tabada magisu apenbu oizai. Khoirakpa karisu laira nang khaiba ningthau nate magi loinabi leisi henbigi leikhijaba mama maharani su yamna lairaba imungi machani. Khoirakpana khenaba leita nungsina lawbi khibani. Masimakna masada su athengba thamde madugi su matakta leisi henbi ningkhibada hongandaba magi aningba pama phangdrima khayadaba masanupini. Wakal honglaroi khanna kanaroi khanduna masu harauna yare. Numit kharani ki matung poirei amadi leisi henbibu chauna luhongbire. Harau anidusu nungsi panthong yawa phangjare. Leisi henbi mane makubu luna sana tauzai poireina leisi henbibu yam nusina tauzai. Mayum palabi nupisingna mapam satningba haibasi hauna sani. Leisi henbisu Zagoi thokpa numit khudingi hek khurumjaba chatsai. Matangna matamna yadabagi thengba phawbu leithokpa suma yawi. Ningthau masanupini haibagi natana atonata oibagi yen yoksarakpani.
Nongmagi numit amada asumna mayum halakpada khara thengdokre poirine sauna. Mayum palabi makumane mapuroi belare binangna ningthong masani haiduna so. Naning tawbado ay pamne. Nang yumnak sagay olabini. Napamni haiduna so leksa duna. Thenga phawba panglay thokpado. Ay khogi muistadi yade. Laisi hen bisu sauna khumlai. Kaino matang matamna oirakpani. Aibu kaidaw haibado. Yum palabi maungna haiba. Aisu khangi kaino. Adubu matang yadrabadi tawba tabani. Maungda haidunabu sumsujindu layu hairo. Hey, aina haibadi chalo. Chalagasu mafam matam yenglaga thabuk tu haibani ne. Ho aisu tawribani tawriba. Yadaduna tawribani. Yumsidi hek lakpadagi pura sarang manun thambaga manari. Ahoiba nangi watase. Poirei sauduna china nganglambadagi khut yaurakle. Magi matawduta usitta haiduna laisi henbi nonganbaga sauna mapam sakre. Pau pumba mapada tamduna khanghalle. Wafamdu tabada mapai bungodi sauna masabu makhongna makhutna soi haibagi asaubuna mai haukre khudakta kaukhatre poireibo. Leibak sara salle paudu ningthogi masanpi mazaibema laisi henbibu mapureibana makhona phubudagi hendoktana makhongna soi haiduna poireibu ningthongna yeiba haukre. Dandi kaya piduna thina phukre. Dandi oina yoling chanduna loi thakre. Manemi bema laktuna hairare masagi thawaidadi kanbiyo haiduna makhong konduna kaplare. Laisi henbidi khara sai nganglaga waraktuna tokadra khalubani. Mahak nungai tabana loire ngehaki asaubana mangoina duna tawkhibu thabaktu mahak ningamlaktre. Nungsidabadi natabanina mahaksu chaina phaurakle. Mapaning thauda hainaduna mapurei babu ngakpinaba hairabasu mai hauna saraba mapanadi yawba kouba leitre. Banumati so adumangai mapani yadrabaduda masem singda haizaruri. Madu tabada masem si halanglena sauna. Khara khangjasanu kaino. Asumna matang zaringai sida khara khanganbana phai. Natrabadi aikhoi ningthong masa singja usita boina thokani. Khara khangjasanu. Masu asum tholakani do. Khangaudrabadi khara khangsanu kaino. Laizadi Manaugi mataudu nungai tabdi pauri adu masu sauduna kaiso haide. Khara khangan ma phai haiduna khali. Laisi henbi kari nungino haibdu hek yowi. Madong khangjaba nattana upai laikhitre. Masem singna magi awabadu yengba ngamlangtraduna banumati da hana haizare aduga mapaning thawgi maphamda kanna haizabadagi masabi poireibu amuk konungda kaukhatle. Manai ama sanglaktuna hairare. Iningtho nupasi mayumda muktang Aroibu oina yauhanbiru hairei. Pot amatang lauzaruge haina hairei. Iningthogi yathang takpiyudo. Phare mage pamba mayumda nakhoiga punna satuna ngihak yauruso aduga amuk thuna pudu lakadabani. Poireisu mayumda puraba matung amuk konungda purakle khoirakpana. Karigumba nangna naralgidamak dandiese kokke haiba taragadi aina haigadoribase munna taw. Aigi isa laisi henme setpa sarai pimalbo. Nangna nadamna thongatuna nongmakhak lamjau sorukta satpa aduga masingam loi haragana napunsi supa loi thaba masida karamba pame. Wahaidu tabada laisi henbigi masem singadusu swai lawi. Nungai taba phawdabadi natte mayamsigi marakta laisi henbidi amuk hena thamoida masil tumlaba tenjai lisingna thilakpagum chaina phawrari. Sintharak lemitlu pirak masil menduna kapli illiba phigi phijiduna ngasai makhai poiregi karba sakpam amadi chaifamna khangdiplaba isiba sangla masado yengduna leibangamda leirambani adubu waisidadi maha khangma ngamje kokthakta brazili sing tarakpagum thoklari. Tumina luktaduna leiramba poireina tapna hairei. Iningthau nanai chahi supaloi thabibada isana yana lauzare. Wahaisida laisi henbidi hena thamoido kaikre khangma ngamlaktre. Poireisu magi nupibu hanthana khalubagi wanatana nupa ama oibagi magul ijat mangduna asuk sopa asuk ikaiba thabak adu tauraga mabu thadok piraga hingadogi sarukpudi mahak mapoksimagi oina loi thabaduda yabana phare khanduna mahak yakhibani
adum oinamak thamoi du di kari bani aduga khoirak pada onsinduna iningtho mazai bi mada karigum posak amatang di sinajaramke masi matang di yabiyo khoirak pasu yaraduna poireina leisien bigi manakta ngamda sanglei aduga phina seksina yomba mayom ama leisien bida tapna pirei aduga hairei aigi punsina lekha tarabasu nangi punsidi aigumda wadab oyuko masi matang aroi boina nangi na phamda hairamke asi haiduna tarakadabagi yanduna leiba mapi adubu uhaningdaduna mamaidu lekthoktre ningamdaba ikaiba warauba awaba maithong puduna tumin thoki kanasu hana yenglamda khongthangdu khajik tapthakibani magi nupi aduna lepliba mapaduda adubu sintharami pirang marik amakhakti uhaningda lotkibadu losin mangamda ukibani nupi masu irasielaba mamitna poireina magi mamangda leplingai mamit ingangangsin piroina mamit yengna mabu yenglamba mana pirema posak adu makhutuna sena paisili kari posak no haibadi khangde nupaduna satlamdai mikupta magi mapada khongthangdo leptuna sintharama pira oikriba maithongi sakpham madu mamita uduna ta leiri magi matauda nupidusu kaptuna yengzahobani upaidi leita mapunsigi mamitagi mapi tabu uzajiba mahakni adubu ngasidi uri masumlangi pamu mahakna pira Tarokliba mataudu magi maithongbu munna yengzariba nupi mahakhaktana uramgani ningamdan yengzahuba nupi mahanadi uzahubani leisien bi thamoi sakna ningamdana pamu magi maikaitabu upai leitrabi amagom yengzahauri magi mitki wangma lantre henadum warakle thamoida saina helakle kapna pariba potu hena chena paisen magi kada sensilai Leimaida phamthaduna kablakle poirina piramba phigi mayom adubu makhut anina chena konsinjai magi mataudu ubada sanarai kaploi ki ngamtre themsi kadai haifam khangtre mahaksu leisihen bi kapna seksina yamnana phina yomli mayomdu karino khanduna hangdoktuna yengi adubu madudi yawramli posak adu madu ubadana henna maisak pirare kairaba thamoidubu henna thugai bibagum khangma ngamdra haibadu yore milu pirang mahaksu atat akham leikhitre posak adu atai karisu oiramje matam kuirabagi tungda mahakna pikhiba mahaki sanagi khuji jura aduni mamagi anaba layengnaba oina mateng oinaba pikhibani adubu mapop kaida yamna seksina thambiduna mapop kaida mapugi maphamda aroiba mikupsida amuk sinna biramle leisi henbi khujidu uraga maduni hena ningsingba nungsiba chakpa helakle khujidu bu chetna paisin makhol thokna ningamdana kablakle pirang masu maningtamna khamba yada sintharakle